Imagine if there was a mouse with the same antibodies as a human. 想定以上の成功の連続で世界の人々を驚かせました。Imagine if there was a mouse that reacted to medicine in the same way as a human. 薬害のですね、防止にもつながるような非常に大きな成果だと思っています。Imagine if you could see reactions happening within your body from the outside. たくさん遺伝子入れることできるんだよと、これはすごいなっていうふうにその時感じて、未来を変える力があるんだというふうに思っています。This magic mouse does actually exist and is being put to work around the world as a laboratory animal to assist in the development of treatments for incurable diseases, new medicines, and functional foods. And it was the revolutionary chromosome engineering technology of the Tottori University Chromosome Engineering Research Center that brought this mouse into being. In 1953, the discovery of the double helix structure of DNA signaled the beginning of a huge leap forward for molecular biology. The 1970s marked the onset of recombinant DNA technologies, and genetic engineering as life science continued its ongoing march into the world of the microscopic. Professor Mitsuo Oshimura of the Tottori University Chromosome Engineering Research Center used chromosomes, a vital gene transfer vector, back in the 1980s in an effort to identify tumor suppressor genes. This macroscopic research using gene-rich chromosomes to determine a certain gene was also, at the time, at odds with microscopic genetic engineering based on viral vectors and single genes. It was, however, the technology developed during this chromosome-based genetic research that formed the foundation of today's chromosome engineering technology. 急速に発展を続ける遺伝子工学ですが、研究者の探求心や想像力を満たすためには今の遺伝子工学の技術レベルでは物足りない、そんな時代になりつつあります。そのような中で注目を集めているのが我々が開発した染色体工学技術です。今まさにミクロとマクロが融合し、新たな生命科学の時代が始まろうとしています。Chromosome engineering is a culmination of the basic technologies of human artificial chromosome, mouse artificial chromosome, and microcell-mediated chromosome transfer, developed by a research team led by Professor Mitsuo Oshimura. At present, genetic modification work mainly involves the use of viral vectors and non-viral vectors. Representative viral vectors include retroviral vectors, lentiviral vectors, and adenoviral vectors. The strong infectious capacity of these viral vectors allows them to insert genes in a variety of target cells, making them a common gene insertion vector. However, they are not without problems, being restricted to the insertion of genes smaller than 10 kilobases, while the gene expression level and expression period are also unstable. Moreover, there is a danger that the potent nature of the virus may prompt cancer due to viral attack and an immune response when inserted into humans. On the other hand, while non-viral vectors using liposome and transposon are easy to insert, they too bring their own dangers in the form of transient expression and possible destruction of the host chromosome. これまでのウイルスベクターや非ウイルスベクターにはそれぞれ良さがありますが、課題も多いのが事実です。それらを解決できる最良のベクターとして我々が独自の染色体工学技術で開発したのがヒト人工染色体ハックです。
The Human Artificial Chromosome hack is a vector generated with a top-down approach based on a stripped copy of human chromosome 21. The Human Artificial Chromosome hack has 4 major characteristics. The first is the use of a unique chromosome engineering technology to strip it of telomere, centromere, and any other of its original genes, enabling it to carry any gene. The second characteristic is that there is no limit to the size of the inserted DNA. Current research has succeeded in inserting genes of some 2 megabases in size. Furthermore, multiple genes can also be inserted at the same time. 従来のベクターが自転車だったら、人人工染色体ハックは新幹線と言えるでしょう。The third characteristic is that, in contrast to viral vectors, it is independently maintained without insertion into the host chromosome. As such, it doesn't destroy the host genes or result in overexpression or loss of expression. The fourth characteristic is the ability to make a fixed number of copies and remain in a stable state for prolonged periods, utilizing basic chromosomal potential. Experiment data verifies stable gene expression even after long-term culture. Conventionally used to destroy the target gene, genome editing technology has come under the spotlight in recent years as a method of inserting genes into cells. As with artificial chromosome vectors, it can non-destructively insert genes into the host chromosome for insertion to the desired location. However, there is a limit to the DNA size that can be inserted even with genome editing technology. Artificial chromosome vectors can carry target genes on a cluster level. Moreover, the effect of the inserted gene is successfully analyzed by using genome editing technology to knock out the gene's ortholog gene on the host side on a megabase level. This combination of chromosome engineering technology and genome editing technology is expected to contribute greatly to the realization of useful model cells, the creation of animals, and the elucidation of life phenomena. 人人工染色体は導入遺伝子のサイズに制限がなく、遺伝子の発現を思いのままにコントロールすることができます。例えるならば、超スピードでかつ多くの人や荷物を運ぶことのできる新幹線です。例えば内在性の遺伝子と同様の発現を外来遺伝子で再現したいときは、本来の遺伝子、エンハンサー、翻訳制御領域などを含んだ遺伝子領域すべてを導入することも可能です。あえて過剰発現をさせたい場合は、遺伝子のコピー数を増幅させて導入するということも可能です。The research team, led by Professor Mitsuo Oshimura, has already developed a highly adaptable mouse artificial chromosome, MAC, during animal experiments from a native mouse chromosome. Experiments are presently underway using larger rats with a higher metabolic rate. Research and development in this field knows no bounds. The method used to transfer the human artificial chromosome HAC and the mouse artificial chromosome MAC to the host cells is called Microcell-Mediated Chromosome Transfer, also known as the Microcell method and MMCT method. With this technique, cells containing one or more chromosomes are micronucleated through prolonged coulsamide treatment, recovered and fused to transfer HAC, MAC, or other chromosomes.
This special transfer technique, developed during Professor Mitsuo Oshimura's research into tumor suppressor genes, is the very reason HAK and MAC can be utilized as a vector. Chromosome engineering technology has facilitated a multitude of revolutionary research results from its infancy in the 1980s through to the present day. Antibody preparations are currently the subject of a worldwide development race as the medication of the coming age. Kyowa Hakko Kirin leads the global pharmaceutical industry in the research and development of antibody preparations. The driving force behind this rapid progress is the human antibody production mouse. The development of this mouse would not have been possible without chromosome engineering technology. 1990年頃、私たちは当時まだ一般的でなかった抗体医薬品開発への参入を目指していました。しかし抗体医薬として有望と考えられていたモノクローナル抗体はマウスからしか取れない、すなわち人にとって異物であり安全性に問題があるということが臨床応用を進める上で大きな課題でした。この問題の解決策の一つが人のモノクローナル抗体を作ることです。従来の方法では十分な性能を持つ抗体の取得に必要なヒト抗体遺伝子の全体をマウスに入れることはできていませんでした。オリジナルな技術開発でこの課題に取り組もうとしていた私たちは、抗体遺伝子の全体を含むヒト染色体を丸ごとマウスに入れてしまえないかというかなり大胆なアイデアを試してみようということで、ヒト抗体産生マウス開発プロジェクトを始めました。マウスへのヒト染色体導入を実現するため、私たちはいくつかの方法を試みましたが、残念ながらネガティブデータばかりで2年と決められたプロジェクトの期限が刻々と迫っていました。Faced with a mere 1% chance of success and impending research funding deadlines, Dr. Kazuma Tomizuka and his team visit Professor Oshimura, who was working at the Tottori University Faculty of Medicine. Their last hope was the chromosome insertion technology, Microcell-Mediated Chromosome Transfer, developed by Professor Oshimura. 鳥取大とのコラボはトントン拍子と言っていいほど想定以上の成功の連続で、コラボがスタートしてから2年目にはヒト染色体断片を保持するマウスの作成に成功、特許も出願することができました。驚いたのはマウスの子孫にまで伝達するものがあったことです。通常マウスの染色体は40本ですが、導入したヒト染色体を含む41本の染色体を持つマウスが繁殖できるようになったんです。この成果は著名な科学誌であるネイチャー・ジェネティクス誌に掲載されるとともに、アメリカの新聞であるワシントン・ポストやニューヨーク・タイムズでも紹介され、世界の人々を驚かせました。以後私たちはこの技術を用いてヒト抗体産生マウスを作成することに成功したのです。 Here, Dr. Tomizuka talks about the benefits of chromosome engineering technology. 遺伝子断片を人工的につなぎ合わせるクローニング技術、そしてそれを望みの宿主に導入するためのベクター技術はバイオテクノロジーを飛躍的に発展させましたが、ヒト抗体遺伝子のような巨大な遺伝子を扱うには力不足でした。染色体はまさに生き物が持つ知恵を満載した天然のベクターであり、ヒト抗体遺伝子全長の導入は染色体を活用することにより初めて可能になりました。染色体ベクター系の大きな問題は細胞への導入効率の低さですが、押村先生が開発された染色体導入法ミクロセル法により十分実用になる導入効率が達成されたことも重要なポイントです。染色体工学技術の最初の産業応用例はヒト抗体産生マウスでしたが、本技術のポテンシャルがこれだけにとどまらないことは明らかです。こうした汎用技術は多くの研究者に使ってもらうほど価値が高まってくると思います。
The successful development of a human antibody production mouse has opened the way for the creation of humanized animal models and promoted further research at Kyowa Hakko Kirin and Tottori University. The next major humanized animal model to be developed is a mouse with humanized drug metabolism of CYP3A enzymes. A team led by Tottori University Associate Professor Dr. Kazuki, which succeeded in developing a humanized drug metabolic mouse in Professor Oshimura's laboratory, took over research from Kyowa Hakko Kirin. 人工染色体の技術というのは、大きな遺伝子を運ぶことができると。大きな遺伝子を運ぶことができるということは、たくさんのですね、遺伝子を運ぶことができるという意味で、今回の薬物代謝の遺伝子に限って言えば、胎児期に発現するような薬物代謝酵素、あるいは生体期に発現するような薬物代謝遺伝子、こういうようなものをですね、同時に運ぶことができたというのは、最大のメリットであると。それでですね、一つの例として我々の経営の中で、サリドマイド奇形というものがあるわけですけども、獅子の妊婦さんがですね、薬物をサリドマイドを飲んだ時に、その時にですね、赤ちゃんの手足が短くなってしまったという薬害があるわけですけども、そういった薬害をですね、今回のモデル動物で再現することができましたので、そういった観点からもですね、今回のモデル動物の開発は薬害のですね、防止にもつながるような非常に大きな成果だと思っています。Associate Professor Kazuki is engaged in ongoing research aimed at developing model animals even more similar to humans using artificial chromosomes. 今回は 3A という薬物の 50% を代謝する酵素をヒト化したわけなんですけども、さらにまだまだ他の薬物代謝酵素もあります。そのような遺伝子も、同時にヒト化していくと、そういったことはですね、従来の技術では難しかったわけですけれども、今回は人工染色体技術はたくさんの遺伝子を運ぶことができるということで、そういった他の薬物代謝の遺伝子も同時に人工染色体に乗せる、そういった人工染色体を使ってマウスあるいはラットに導入することで、より人に近いような人化モデル動物というものを作っていけるんじゃないかということで、現在もそのような研究に取り組んでいるというところであります。Associate Professor Kazuki, who has studied under Professor Oshimura for many years, speaks of his wish to further the development of chromosome engineering technology. 私のバックグラウンドはですね、押村教授のですね、研究室、細胞工学教室というところのまずテクノロジーがありました。そのテクノロジーというものに非常に現在も魅力を感じて継続しているところです。そのテクノロジーの延長線上にあるのが今回の染色体工学であり、人工染色体工学であります。そこでその人工染色体技術をですね、ベースにしてさらに他の技術と融合することによって、テクノロジーのベースでどんどん発展させることによってさまざまな医薬あるいは創薬への応用というものをこれからも取り組んでいきたいと考えています。Japan's largest public research institute, the National Institute of Advanced Industrial Science and Technology, AIST, promotes the creation and application of technologies beneficial to industry and society. The director of the Biomedical Research Institute at AIST, Dr. Yoshihiro Ohmiya, is well known as the foremost authority on bioluminescence in Japan. Dr. Ohmiya ran into a certain problem while formulating basic drug design technology with his extensive library of luminescent proteins. その当時のプロジェクトで行っていた研究というのは化学物質の評価という研究でして、化学物質が細胞に来ますと細胞はいろんな応答をします。その応答を従来だったら一つの情報しか得ることができなかったものを複数見ようではないかと。例えばその細胞毒性というものを調べるための細胞を作る、危険な時に赤で光ったり、あるいは安全な場合は緑色に光ったりというそういうふうな情報を複数伝えることができるような、そういう技術を作ってきました。
その時一番悩んでいたのは、たくさんの私は光るための遺伝子を持っていたんですけども、たくさんあって、それをじゃあその頃の技術だと1個ずつしか入れることができなかったんですね。それは大変悩みであって、それに対して押村先生の回答は、たくさん遺伝子入れることできるんだよと最初に押村先生に言われました。それはすごい大変衝撃的で、だったら私のやっているたくさんの遺伝子をその人工染色体を使って細胞の中に入れてみたいって考えたんです。The tissue and developmental stage specific fluorescent mouse was created through this utilization of chromosome engineering technology. The success of this mouse and subsequent ability to monitor the state of tissue and organs through luminescence is widely expected to speed up the drug design process. 私たちの研究部門では創薬研究を進めております。その基盤になる技術を作らなきゃいけないと。そうしますと、薬の効用というものを早く知ることが大変重要であります。例えば薬を作るときに細胞ではいろんな応答をします。一つの刺激が来たときにはいろんなパスウェイが動いていくことによって情報が伝わっていくわけなんです。それを従来だったら一つしか得ることができなかったのは、人工染色体を使うことによって複数同時に得ることができると。そうするとどのようなパスウェイで刺激が伝わっていくのかということが分かることによって、薬の安全性であったり効果であったり、あるいは予測まで含めた情報を発信できるんではないかというようなことを考えておりまして、マルチに複数の情報を発信する、それによって創薬が加速されるのではないかというふうに考えております。According to Dr. Ohmiya, there are two main advantages to chromosome engineering technology. 複数の遺伝子を入れることができるというのは大きな魅力です。それから遺伝子っていうのはどうしても異物なもんですから、いろんな影響を受けてきて、遺伝子がうまく作動しなくなることがあるんですね。でそれを全く回避できる、それが染色体技術のすごい大きな魅力なんですね。その点のメリットっていうのは一番大きいと思います。この2点、たくさんの情報を伝えることができるし、その情報自体が安定してくると、その部分が一番魅力だと思っています。Chromosome engineering technology is helping bring Dr. Ohmiya's dream closer to reality. 私自身のもう一つ大きな夢っていうのがありまして、例えば光る街路樹なんて作れたら面白いと思うんですよ。そしたら植物の中に人工染色体入れて、ホタルの全く同じ光る仕組みを全部木の中に入れちゃうんです。先ほど言ったように人工染色体だったら複数の情報を入れることができるし、それを制御することができます。ということは光る街路樹も全く夢でなくなる、そんな気がしています。だからそういうふうに人工染色体っていうのは未来を変える力があるんだというふうに思っています。Regenerative medicine using iPS cells is set to transform medical treatment as we know it. This is another field in which chromosome engineering technology shows great potential. For example, Duchenne muscular dystrophy is caused by a mutation of the dystrophin gene. A team at Tottori University, led by Assistant Professor Dr. Uno, has been researching tirelessly with iPS cells and artificial chromosomes in an effort to develop a treatment for this muscular dystrophy, which has eluded the development of a valid gene therapy. ディストロフィン遺伝子は 2.4 メガベースと人の中でも最も巨大であり、これを従来のベクターであるプラスミドベクターやウイルスベクターで運ぶことは非常に困難とされてきました。しかしながらこの人工染色体ベクターを用いることによって、この巨大な遺伝子を疾患モデル iPS 細胞などへ導入することができました。さらにその巨大な遺伝子を搭載するために遺伝子を組み替えていく必要がありますけれども、 DT40 やプレロックス P などの遺伝子組み換え技術を用いた染色体工学技術によって人工染色体ベクターに細胞の中で巨大な遺伝子を導入することができたのは染色体工学技術ならではの手法であったと考えられます。Further advancement of this research should enable the transplant of healthy muscle cells from patients, earmarking this method as a possible future treatment for Duchenne muscular dystrophy. やはりこれまで積み重ねた研究成果から、この人工染色体ベクターを用いた遺伝子治療を再生医療実現化に向けて応用していきたいと考えています。そのためには前臨床試験としてラットや犬などの中型動物を用いた治療成果をきちんと検証していかなければならないと考えています。
さらにその先の臨床研究を進めていくのはまだまだハードルは高いと考えていますけれども、個人的にはやはり医学応用の実現化というものが課題ですので、研究者たちの夢を実現していきたいと考えています。The Tottori University Chromosome Engineering Research Center, the world's leading chromosome engineering research institute, is working day and night on the research and development of new basic technologies. The development of humanized animal models as represented by the humanized antibody production mouse and humanized drug metabolic mouse. The creation of animals with specifically manipulated regions or even certain diseases, such as the tissue and developmental stage-specific fluorescent mouse. The development of cell models for human diseases on a cellular level through the combination of iPS cells and artificial chromosomes. This research material covers a diverse array of fields ranging from the development of gene therapy and cell therapy to the functionality, safety, and toxicity evaluation of foods and medicinal drugs, and the elucidation of hereditary disorders and life phenomena. Chromosome engineering is currently being keenly watched by medical researchers, drug manufacturers, and food-related companies around the world. Tottori Bio Frontier works together with the world-leading Tottori University Chromosome Engineering Research Center to jointly research, develop, and commercialize new technologies in the field of chromosome engineering. Tottori Bio Frontier, which is annexed to the Tottori University Chromosome Engineering Research Center, boasts gene and cell research laboratories and animal research laboratories outfitted with the latest research equipment. The establishment of Tottori University Chromosome Engineering Research Center's open laboratory within the facilities facilitates close interaction between lab personnel during joint research. Furthermore, Tottori Bio Frontier provides research assistance in the form of specialist bioworkers and living spaces, helping to reduce R&D-related costs for venture businesses seeking commercialization. Biomanagers well-versed in Tottori Prefecture's government, local industries, and bio-related businesses are also ready to assist once research results are ready for commercialization. For example, bio-related businesses can take advantage of a 10 million yen startup subsidy for venture companies, a low-interest financing system, or an industrial location subsidizing scheme. Utilized so far by 12 companies and 26 universities and other institutes, Tottori Bio Frontier strives to further enhance the participation of bio-related industries and transform Tottori Prefecture into a center for bio-industries. World-leading chromosome engineering technology developed by the Tottori University Chromosome Engineering Research Center has facilitated research and development on a gene level unattainable with conventional vectors. And it is this previously unimaginable technology that will take gene therapy, regenerative medicine, drug design, life phenomena monitoring, functional food development, and other research areas to the next level and positively transform the human society of tomorrow. 我々の染色体工学技術は創薬支援あるいは再生医療など限りない可能性を持っています。この技術を使って一緒に未来を創造していきませんか。